Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. ХӀурматиял бусурбаби, киналго балагьарал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Къаси нилъер дарсил буго цо гӀадатияб гуреб тема. Щайгурелъул гьаб тема гӀемер нилъеда бицун рагӀараб тема гьечӀо, гӀалимзабаз гӀемер бицараб темаги гьечӀо. Кинниги гьаб нилъер заманалъулги, ахир заманалъулги унтабасан цо унтиги буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ахир заманалъул гӀаламатазда гьоркьобе рехсонги буго. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда ГӀимран бин ХӀусайн абулев сахӀабиясасан, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инна хайракум къарни». Нужер заманалъул, нужер гӀасрабазул бищун лъикӀаб гӀасру дир гӀасру бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Дун вугеб заман бугила бищун лъикӀаб заман. «Сумма аллазина ялунагьум», цинги гьелдаса хадусеб лъикӀаб бугила хадусеб гӀасру. «Сумма аллазина ялунагьум», цинги хадуб лъикӀаб гьелда хадусеб гӀасру бугила. Жеги лъабабизеги абулеб буго аварагас, гьелдаса хадусеб лъикӀаб гӀасру, гьелда хадусеб гӀасру бугила абун. Гьанже гьаб хӀадис бицунев сахӀабияв ГӀимран асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда лъаларила, жинда мухӀканго абизе кӀоларила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб жиндир гӀасруги рехсон хадусала, кӀиго гӀасруйищ рехсараб яги лъабгойищ рехсарабали. Гьеб жинда мухӀканго абизе кӀоларила. Хадуб абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Сумма якуну багӀдагьум къавмун», цинги хадуб букӀине буго къавм, цинги хадуб рукӀине руго гӀадамал, доб аварагас абун батананиха лъабабилеб гӀасруяса хадуб рукӀине руго гӀадамал, «яшгьадуна ва ла юсташгьадун», жудуца нугӀлъи гьабизе бугел, жудудасан нугӀлъиги тӀалаб гьабичӀого. Ай, гьалъул магӀнаха, нугӀлъи гьаби абураб жо кколаха цо хасаб жавабчилъи тӀаде босе чияс, жиндаго тӀаде гьаниб дуниялда букӀа доба ахираталда. Ай, жиндир хасаб цо бетӀер унтулеб жо ккола гьеб нугӀлъи гьабизе ккей, жаваб кьезе кколеб жо бугелъул гъо мекъса кканиги витӀун кканиги. НугӀлъиго тӀалаб гьабичӀого, нугӀлъи гьабулел чагӀи раккизе ругила цо, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. КӀиабилеб, «Ва яхунуна ва ла юътаманун», жудуца хиянат гьабизе бугила гӀадамаз, жудуда божилъи букӀинзе гьечӀила. Лъабабилеб, «Ва янзируна ва ла юфун», жудуца назру гьабизе буго. Назру абураб жо ккола Аллагьасе гӀагарлъиялъул нияталда цо лъикӀаб гӀамал гьабизе тӀадаб босе. Мисалалъе, суннатаб как, суннатаб кӀал бала, как бала яги кӀал кквела абун, гьедин назру гьабизе къотӀи кьезе бугила гъоз, амма гьеб къотӀи тӀубазе гьечӀила. Гьанже ункъабизеги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ва язгьару фигьим ас-симану». Доб лъабабилеб гӀасру жиндаса хадуб, лъабабилеб гӀасру ун хадусала, халкъалда гьоркьо загьирлъизе буго, халкъалда гьоркьо тӀибитӀизе буго кьаралъи. Нилъер мацӀалда битӀун бичӀчӀулеб хӀалалъ абунани, ожирение гӀемерлъизе бугила халкъалъул, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀакъикъаталдаги, цо нилъ балагьеха, дидагицин ракӀалда буго. Дун батӀаго гӀемер кӀудияв чи гуро, цинги чӀахӀияз абунги цӀакъ гӀемер кутакалда лъикӀ лъала. Цебе гьадин тӀад цо букӀине кколареб черхалъул цӀайи, тӀад гьан чӀварав чи, цинги чахьал кӀудиял чагӀи къанагӀатаб жо букӀанин абула чӀахӀияз. Цо кӀиго чи вукӀунаанила жамагӀаталъул. Гьанже гъосдагицин абулаанила къинай гӀадиналъул, гӀадинав чехьккун вугин абун. Ай, гьаб жо бугоха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол заманалъ абураб жо, гьанже ахир заманалъул гӀаламатасан жиб загьирлъулеб бугеб. Гьанже гьелда тӀадеги гьаб хӀукуматалъул букӀуна статистика абураб жо, нилъ гӀенекке цо гӀажаибал цифраби руго аз рихьизарулел. Доб араб гӀасруялъул 70-абилеб соналдасан байбихьун, гьаб нилъер заманалъул 2016-абилеб соналде щвезегӀан ккола 40-41 сон. ГӀадамазул ожирение аб кьаралъи тӀачӀвайха гьан, тӀатӀи тӀадчӀвай, гьелдалъун унти цӀикӀкӀун бугила лъабго нухалъ, лъабго нухалъ, 40 сона жаниб. Гьанже гьелда гьоркьоб нилъер Россиялда жаниб, нилъер улкаялда жаниб 20% халкъалъул ожирение бугила. Гьеб кколаха тӀубараб население хӀисабги гьабун, гьелдаса, гьелъул щуго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гьеб унтиялъ унтарал руго гӀадамал. Жеги тӀадеги хъолеб буго, 60% халкъалъул бугила избыточный вес, букӀине кколареб черхалъул цӀайи. Гьеле гьеб жо буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир заманалъ абураб, цин доб букӀанаха ункъабилеб гӀасру, гьанже нилъер абуго 14-абилеб гӀасру. Доб аварагас абуралдасан жеги кутакалда гьаб тӀибитӀунги буго нилъер заманалъ. Гьелцинги гьаб нилъер заманалъул унтаралъун бугеб суалги буго гьаб. Гьанже аварагас абунаха, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб ахирзаманалъул гӀаламатасан букӀине. Ахирзаманалъул гӀаламатин абураб заманалъ гъолъул магӀна кколаро батӀаго кинабгӀаги ахираб заманалъул гӀаламат какараб жо бугин абун. Ахирзаманалъул гӀаламатасан руго реццарал лъикӀал гӀаламаталги, мисалалъе, ракьалде рещтӀизего Магьди имам, ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, Байтул-Макъдис бахъизе буго, щвезе буго бусурбабазухъе. Гьебги ккола ахирзаманалъул гӀаламатасан. Гьел ахирзаманалъул гӀаламатал рукӀуна лъикӀалги, рукӀуна какаралги. Гьанже гьаб аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирзаманалъ гьале гьаб гӀадамазда гьоркьо кьаралъи, ожирение абураб жо тӀибитӀизе буго, загьирлъизе бугин абураб гьаб жо какараб буго. Гьаб гӀаламат какараб гӀаламат буго. Амма кидаго гуроха. Нилъеца гьелъул хӀакъалъулъ бицина. Нававияс, рахӀимагьуллагь, гьаб хӀадисалъе шархӀ кьун баян гьабулаго абулеб буго, гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб бугила доб аварагас абулеб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги гӀадамазда гьоркьо ожирение тӀибитӀизе бугин абураб гъоб рагӀиялъул магӀна бугила касратул лахӀми, ай гӀадамазда гьан тӀад чӀван, цинги гьеб жо гӀемерлъизе бугин абураб магӀна бугила гъолъул. Хадуги хъвалеб буго гъос: «Вал мазмуму мингьу ман ястаксибугьу». Гъодин гьан тӀад чӀвай, гъоб ожирение гӀемерлъи халкъалда жаниб какараб бугила кида? Гъоб чияс жинцаго гъодин тӀалаб гьабураб заманалъ, ай жиндир гӀайибалъ жив кьаралъана, жиндир гӀайибалъ тӀад гьан чӀвана, гьеб мехалъ какараб бугила гъоб. Хадуги хъвалеб буго Нававияс: «Ва амма ман гьува фигьи хилкъатан, фала ядхулу фи гьаза». Амма тӀабигӀаталъго жив гъодинав вижарав чи. Масала, рукӀунаха гьитӀинго лъимадасанго гъол гъодинал рукӀуна тӀад гьан чӀварал. ГӀемер жо батӀа кваназеги кколаро гъоз. Гъоб тӀад тӀаса гьан чуризеги цӀакъ захӀмалъула гъозие. ТӀабигӀаталъго гъодинал рижарал чагӀи гьаб хӀадисалда гъолъе унарин хъвалеб буго Нававияс. Гьанже доб цебехун абураб жо, жиндир гӀайибалъ, цинги жинцаго тӀалаб гьабун, жиндир тӀад гьан чӀварав гъодин кьаралъарав чи, «Валмутакассибу лагьу гьува алмутавассигӀу фил маъкули вал машруби, заидан гӀалал мугӀтад», хъвалев Нававияс. Гьев чи кколила жиндир гӀайибалъ жив кьаралъарав чиха, кваналеб-гьекъолеб жоялъулъ жинца гӀадат билълъарасаги тӀаса ккун, гӀорхъолъа ун, кванан-гьекъон, жиндир гӀайибалъ кьаралъарав чи вугила гьеб, хъвалев Нававияс, рахӀимагьуллагь. Гьединго гьебго хӀадисалъе шархӀ гьабун, Ибну ХӀажарасги хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь. Доб аварагасул рагӀиялъул магӀнаха, ахирзаманалъ гьединал цинги гьеб унтиялъ, кьаралъиялъ унтарал чагӀи загьирлъизе ругин, цинги гьел гӀемерлъизе ругин абураб рагӀиялъул магӀна, «Ай юхӀиббуна ат-тавассугӀа фил маакили вал машариб», кваналеб-гьекъолеб жоялъулъ жодое гӀатӀилъи гьабизе бокьулел, гӀемер кваналел чагӀи ругел абулеб хъвалев Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь. Гьанже цебехун бицухъе, жиндир ихтияр гьечӀого, гъодин тӀад гьан чӀварав чи. Гьев чи, гьеб жо какараб гьечӀо шаргӀалда, кигӀан дами какараб гьечӀо, ихтияр гьечӀо кинго букӀунеб. Нилъеца бачараб цо мисал, тӀабигӀаталъ жив гъодинав вижарав вукӀун цо. КӀиабилеб букӀине бегьула чорхолъ унти. БатӀаго чи гӀемер кваналаро. Цин кигӀан кутакалда хӀалтӀулевги вукӀуна, бугонаниги тӀаса гьан чуруларо гъосул, щайгурелъул гъоб гъодинаб унти буго гъосул тӀад гьан чӀвалеб. Яги мисалалъе букӀуна санал рараб заманалъ, санал кӀодолъиялъ, кигӀанго жиндие бокьичӀонаниги, кигӀанго тӀаса гъоб гьан чуризе бокьананиги тӀаса инеги унаро, тӀад гьанги чӀвала. Ва жиндир ихтияр гьечӀого, жиндир гӀайиб гьечӀого тӀад гьан чӀвай, гьеб жо какараб гьечӀо. Масала, цо чи вугони цӀакъго ворхатав, яги вуго цӀакъго къокъав, вуго чӀегӀерав, вуго хъахӀав. гъосда гӀайиб чӀваларелъул гъодинав вугин абун, щайгурелъул гъосул ихтияр гьечӀого гъодинав лъугьарав, гьединго жиндир ихтияр гьечӀого. Цинги гьадин тӀад гьанчӀварав чи, гьебги шаргӀалда какараб гьечӀо, хасго какараб гьечӀо жиндир санал кӀодолъиялъ тӀад гьанчӀвараб бугонани. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицун буго, Ибну Мажагьица бицараб хӀадис буго гьаб. Цо къоялъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إني قد بدنت، فإذا ركعت فاركعوا، وإذا رفعت فارفعوا». Жив, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, санал кӀодолъиялъ тӀад гьанчӀваялъ, гьедин гьанчӀван бугила жиндир, санал кӀодолъун бугила жиндир. Дица рукугӀ гьабураб мехалъ нужецаги рукугӀ гьабе. Дун эхеде ворхараб мехалъ нужги рорха. Дица сужда гьабураб мехалъ нужецаги сужда гьабе. «ولا ألفين رجلا يسبقني إلى الركوع ولا إلى السجود». Вореха, дидасан цере ккезе рукӀунге нуж рукугӀ-суждаялде, ай, дир саналги кӀодолъиялъ, цинги санал гӀемерлъиялъ тӀад гьанги чӀваялъ, дун дагьав кватӀулев вугин абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго цоги Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагасул къаси вахъун ралел каказул бицунаго, каказе сифат гьабулаго. «فلما أسن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخذه اللحم», аварагасул саналги кӀодолъидал, гъосул черхалда гьанги чӀвайдал, аварагас как кин балеб букӀараб, гьебги бицун буго ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа. Ай, санал кӀодолъи, тӀабигӀаталъ гъодинав вижарав вукӀин, цинги чорхолъ унти букӀин, мисалалъе, руччабазул лъимал гьабун хадув, жиндир ихтияр гьечӀого тӀад чӀвараб гьан, гьеб жо шаргӀалда какараб гьечӀо. Жиго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бицанани, аварагасул чехьалъул кинаб чехь букӀарабали бицин гьабулаго, сифат гьабулаго, Умму МагӀбадица, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «لم تعبه ثجلة». Аварагасда лъицаниги гӀайиб чӀвачӀила, гӀайиб чӀвазе ресги букӀинчӀила чехь кӀудияб букӀиналъ. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сифатазул бицараб тӀехьалда хъван буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул чехь гьаб тӀасан кереналда бащадаб букӀанила абун. Жив гӀолохъанаб мехалъха. Хадуб кӀодолъараб мехалъ, цинги гӀемер какулареб къадаралъ гъодин аварагасда тӀад гьанчӀван букӀанила. Гьанже, хириял бусурбаби, жакъад къоялъ дида кколаха нужги тӀад рекъелин абун, гӀемерисеб гьаб халкъалда гьоркьоб аварагас абухъе ожирение баккиялъе гӀиллалъун ккун буго гӀадамал гӀемер кванай. ГӀадамал гӀемер кванай, кьер-кьераб нигӀматал гӀемер кванай. Цинги дагьаб цо цӀикӀкӀун гьелде кӀвар буссинабизе бокьун буго къасисеб дарсил. Ат-Таргъиб ва Таргьиб абулеб Мунзириясул тӀехь буго хӀадисазул. Гьеб хӀадисазул тӀехьалда ЖагӀдат абулев сахӀабиясдасан, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا عظيم البطن». Цо къоялъ аварагасда вихьана цо чи цо кӀудияб чехьалъул. Гьанже аварагас гъосул чехьалде ишараги гьабун килищалъ абулеб буго: «لو كان هذا في غير هذا لكان خيرا لك». Дур гьаб чехь, дур гьаб кӀудияб чехь, гьеб чохьониб чехьалъ кваназелъун, цинги дуца тӀагӀам, кваналеб жо босизелъун дуца хвезабураб боцӀиги гӀарацги цойги бакӀалде хвезабун букӀараб анани, гьеб дуего лъикӀаб букӀана, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сифатасан буго авараг вукӀана жавамигӀул калим жиндир кьурав чи. Гьелъул магӀна щиб? ЖавамигӀул калим ккола жиндир рагӀаби къокъал, амма магӀна гъваридал рагӀаби рукӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединасан буго гьаб хӀадисги. Гьанже гъоб хӀадисалъе баян гьабулеб буго гӀалимзабаз. Щиб жо гъоб, «لو كان هذا», дур гьаб чехь букӀараб ананиха, «في غير هذا», дуца чохьониб сокӀараб тӀагӀам, гьеб тӀагӀам босизелъун хвезабураб боцӀи гӀарац цойги бакӀалде хвезабун букӀараб анани, цойги бакӀ щиб? Масала, садакъаялъе. Масала, мискин-пакъиразе кьезе. Цинги цоги-цоги мустахӀикъаб бакӀалде кьезе. Гьелъулго бицинчӀонаниги, рукъалъул маслахӀатал бакӀазде хвезабизе тун букӀараб анани гьаб чохьониб сокӀичӀого, гьеб дуего лъикӀаб букӀана абун абулеб буго аварагас гъосда. Дуего лъикӀаб букӀана абураб рагӀиялъул магӀнаги гӀалимзабаз батӀа-батӀайса гьабулеб буго. Щайгурелъул жавамигӀул калим бугелъул аварагасул. ГьитӀинаб цо рагӀиялъ кӀудияб гӀемераб магӀна бикьулеб. Гьанже дуего лъикӀаб букӀана абураб рагӀиялъул гӀалимзабаз тӀоцебесеб магӀна гьабулеб буго гьадинаб: гьеб дурго сахлъиялъе лъикӀаб букӀанила, сахлъиялъе. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг, хириял диналъул вацал бусурбаби, вукӀана сундулго мугӀалим нилъее. Гьев вукӀана мугӀалим нилъер тӀоцебесеб иргалда диналъул, дин гьабизе кин кколеб. Хадув вукӀана нилъее мугӀалим бокьараб хъизан-рукъ, лъимал кин хьихьизе кколеб, кин гӀуцӀизе кколеб. Цинги цевехъан кинав вукӀине кколев, рагъул цевехъан кинав вукӀине кколев. Цинги тохтурги вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Кинаб рохь босаниги мугӀалим вукӀана гъов. Гьанже гьев мугӀалимлъун вугев аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб дуего лъикӀаб букӀанила тӀоцебесеб иргалда сахлъиялъе. Гъоб гӀададица абураб жо гуро гъоб. Жакъа нилъеда лъала, нилъер дицаги, цинги имамзабазги бицине ккараб хӀалда тун гьечӀо, гьаб медицинаялъ бицунеб буго гӀемер кванаялъул бугеб зарал. ГӀемер кванан, тӀад гьанчӀван, цинги гъоб ожирение баккун, гъолъул бугеб зарал гьеб гӀемер бицунеб буго медицинаялъ. Гъолдасан гъоб цинги махӀабазул унтибиги тӀад гьан гӀемер чӀваялъ, гъолдасан цинги бахъулеб давлениеги, давление бахъараб мехалъ ракӀги, цинги хасго жакъа къоялъ нилъеда лъалаха, халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун унеб буго, хӀатта гӀолохъабазда гьоркьобгицин сахар крови, сахар. ГӀилла гъолъие кванараб тӀагӀам, углеводал гӀемерлъиялъ, черхалъ жаниб босизе черх хадуб гъечӀого, успеть гьабичӀого, баккулеб буго сахар крови. Гъолеб аварагас абураб жо, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб дуего лъикӀаб букӀана. Гьанже цоги гъолъул магӀна, дуего лъикӀаб букӀана абураб рагӀиялъул магӀна, гьаб чохьониб сокӀичӀого хаб, гьеб кваназе тӀагӀам босизелъун хвезабураб гӀарац цоги бакӀалде хвезабун букӀарабани дуего лъикӀаб букӀана. Ай, дуца цоги-цоги бакӀалда хвезабизе дур гӀарац нахъе хутӀизе букӀана. Дурго рукъалъул маслахӀатал ишазе цоги-цоги бакӀалде хвезабизе гӀезе букӀана дуе гӀарац абулеб буго аварагас гъов чиясда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже гьаб хӀадисалъул цо нилъеца лъикӀ пикру гьабунани, хириял диналъул вацал, жакъа нилъецаги рокъосан байбихьун, нилъецаго кваналеб, рукъалъул лъималазе, цинги рокъойги лъадиялъе нилъеца жакъа кваназе гьекъезелъун босизабулеб, босулеб тӀагӀам, гъолъие хвезабулеб боцӀи, гӀарац, нилъеца гӀурхъи чӀван гьабулеб букӀараб анани нилъер яги рокъоб гуреб къватӀигӀебеде мавлидазде араб мехалъ, доба бертабалъ кьолеб тӀагӀам, цинги мажлисазда кьолеб тӀагӀам, гьобо-гьулласухъа рокъове ахӀараб мехалъ кьолеб тӀагӀам, нилъеца жакъа берал къан щун барахщичӀого босулеб буго. Босулеб буго кутакалда жеги, доб нилъеда бихьизе яли киса бихьунеб, цӀаргицин лъалареб тӀагӀам буго жакъа пихъ-мичӀ нилъеца босулеб. Лъалеб букӀинчӀебха, гьанже лъалеб буго гъоб. Гьанже гьагъа бакӀалде унеб, гъоб кинабго нилъеца гӀарац цо рекъезабун хвезабулеб букӀараб анани, гъоб аварагас абухъе, гьеб жо нилъеего лъикӀ ккезе букӀана. Ай, нилъер гьаб гьечӀищха семейный бюджеталъе, нилъер жамагӀаталъул бюджеталъе кӀудияблъунги экономия ккезе букӀана, хӀакъикъаталда ккезе букӀана гьедин. Гьедин кколеблъи цо мисал, гӀенекке цо тарихияб мисал. Гьаб мисал рагӀунги батила цо-цо чагӀазда. Гьаб буго доб гӀусманиязул, Османская империялъул тарих бицараб бакӀалда хъвараб жо буго гьаб. Хайруддин Афанди абун вукӀун вуго цӀакъ лъикӀав чи. Гьанже гъосие, гъосда рагӀун буго, гъосда лъан буго мажгит баялъул хиралъи, мажгит баялъулъ бугеб тӀокӀлъи, даража Аллагьасда аскӀоб. Гьанже гъобги лъан, мажгит базеги жиндир анищ гӀишкъу ккун, жинцаго базе кӀолеб ресалъул чиги гьечӀолъиялъ мажгит базе байбихьун буго гъос. Балагу нухда хутӀун буго гъос гъоб. Гьанже гъосда ракӀалде ккун буго, жинца цо жо кваназе, цо жо бокьараб мехалъ, гъос гъоб босизе ракӀалде ккедал, босичӀого толеб букӀун буго. Нахъе лъолеб букӀун буго гъолъухъ унеб гӀарац. Цо жо гьекъезе бокьана, гъолъул бакӀалда лъимги гьекъон, гӀадатияб лъимги гьекъон, гъолъухъ унеб гӀарац нахъе лъолеб букӀун буго доб мажгит базе. Гъодин банги буго гъос мажгит, тӀад тӀох гьабизе кӀун гьечӀо гъосда, бажарун гьечӀо гъосда. Гъодин хунги вуго гъов. Гъоб мажгит буго жакъа Турциялда, гъодо цӀарги буго гъоб турк мацӀалда Санки Едим абураб. Гъолъул магӀна кколеб буго кванараблъун телин. Кванараблъун телин. Ай, гъос гъодин гьабулеб букӀун бугоха. Кваназе бокьана, къас ккана, кванараблъун телин абун гъолъухъ унеб гӀарац нахъе лъолеб букӀун буго. Гъоле гъоб жо буго дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абураб хӀадисалъул цоги цо магӀнаха. Цинги нилъего лъикӀ ккезе буго гъоб. Гьанже гьеб бугоха цо рахъ. Цоги рахъ нилъеца гьаб нилъер диналъул борцанани, жакъад нилъеца гӀадатав чияс кваналеб жо, диналъул вацал, валлагьи, исрафалде унеб буго. Просто нилъ гъолде ругьунлъун ккун руго, гӀадатлъун билълъиналъ, нилъеда гъоб исраф бугин абураб ракӀалде гӀагицин кколеб гьечӀо. Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Минал исрафи ан таъкула кулла ма штагьайта». Исраф абулеб жо кколила дуца кванай дур анищ кканщинаб жо, дуе черхалъ бокьанщинаб жо. Гьедин буго жакъа нилъер иш. Жакъа нилъ, алхӀамдулиллагь, ресалдаги тун руго Аллагьас. Тукаде щвараб мехалъ, базаралде щвараб мехалъ, нилъеда ракӀалде кколеб буго: дица гьаб пуланаб жо, тӀагӀам, продукта босизелъун кьолеб гӀарац, дидаго цинги гӀакъубаги бихьун, захӀматги бихьун, гӀетӀги тӀун щвараб хӀалалаб гӀарац буго. Дица аб аниса босулеб жоги хӀарамаб жо гуро, хӀалалаб жо босулеб буго. Жинди бегьулаб кколеб буго нилъеда ракӀалда. Амма хӀакъикъаталда аварагас абухъеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, анищ кканщинаб жоги босун нилъ исрафалде унел руго. Исрафги шаргӀалда хӀарамаб буго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ва кулу вашрабу ва ла тусрифу, иннагьу ла юхӀиббул мусрифин». Нужеца кваназеги кванай, нужеца гьекъезеги гьекъе, амма исраф гьабуге, исраф гьабулел чагӀи Аллагьасе рокьуларин абун. Гьединго цоги буго Къуръаналъул аят. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. «Валлазина иза анфакъу лам юсрифу ва лам якътуру ва кана байна залика къавама». Гьединал гьел чагӀила жодоца рукъалъул чагӀазе, лъадиялъе, лъималазе нафакъа кьолеб мехалъ, расход гьабулеб заманалъ исраф гьабуларел, абулеб буго Аллагьас. Хаду, «ва лам якътуру», цӀакъго-цӀакъ квер къакъан, къарунлъун гьединги чӀоларел. «Ва кана байна залика къавама», гьеб кӀиялдаго гьоркьосеб хӀал цӀунулел чагӀи, исрафги гьабичӀого, къарунлъизеги къарунлъичӀого, гьоркьохъеб хӀал цӀунулел чагӀи реццун руго Аллагьас Къуръаналда. Гьанже хадуб исраф абураб жо кигӀанасеб къадаралъ букӀунеб, исраф абураб жо кидалъ чиясул лъугьунеб? Вообще инсанасе кигӀан жо кванани квана гӀолеб? БукӀине кколеб чӀаголъиялда, букӀине кколеб цинги къагӀидаялъ гӀумру тӀамизе кканани чиясе кигӀансеб къадар кванил гӀолеб? Гьеб буго суал лъураб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца нилъее жиб жаваб баян гьабураб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб бицараб Ибну Мажагьица: «Ма малаа адамийюн вигӀаан шарран мин батнин», адамил лъимералъ, ай инсанас цӀезабичӀо, жинца цӀезабичӀо къвачӀа чехьгӀан квешаб. Бищун квешаб къвачӀа жинца цӀезабураб инсанас гьеб чехь бугила. Гьанже хадуб аварагас абулеб буго: «ХӀасбул адамийи лукъайматун юкъимна сулбагьу», адамил лъимале, инсанасе гӀолила букӀине кколеб чӀаголъи, букӀине кколеб гӀадатияв, цинги чорхол чӀаголъиги бугев инсан вукӀине кканани, гъосие гӀолила дагьа-макъал кескал кванарал. Дагьа-макъаб тӀагӀамалъул кескал кванарал гьеб гӀолила инсанасе абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хадуб абулеб буго: «Фаин гъалабатил адамийя нафсугьу». Гьанже нафс бергьана, нилъер букӀунеб кинигиха, тезе кӀвечӀо, бокьан жеги тӀаде кваназе. Нафсалъ течӀо. Яги цоги буго гьаб хӀадисалъул риваят: чара гьечӀого кваназе кколев ватанани, мисалалъе, къад гьабизе кколев цо бакӀаб захӀматаб хӀалтӀи буго, физически хӀалтӀи буго. Чара гьечӀого гъодин кваназе кколев ватанани, гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Фасулусун литӀагӀамин, ва сулусун лишарабин, ва сулусун линнафаси». Гьеб мехалъ кванил рукъалъул лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀа тӀагӀамалъе кьейила, цоги кӀиабилеб бутӀа гьекъолеб жоялъе кьейила, лъабабилеб бутӀа хӀухьелалъе тейила абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелеха нилъеда аварагас кваназе кколеб жо малъараб къагӀида. Жакъа нилъер гӀемерисеб мехалъ букӀуна батӀалъи щибха дирги, нилъ кванала, доб уже кӀиабизеги лъабабизеги рехсараб доб лъимги, доб хӀухьелалъе бакӀги хутӀун букӀунаро нилъер. Чай тӀаде гьекъоларо, щайгурелъул бакӀ гьечӀо, цо заманалъ гьекъезе тола, гьедин гурищ букӀунеб нилъер гӀолохъаби гӀемерисеб мехалъ. Гьеб жо нилъер кӀудияб гъалатӀ буго. Нилъеца нилъего бокьун, нилъеца черхалъе зарал гьабулеб буго. Гъоб гӀолохъанаб мехалъ бичӀчӀуларо гъоб. Цинги гӀолохъанаб мехалъ гьаб черхалъул кигӀан букӀине кколареб черхалъул цӀайи бугони, гъобги бачула, гъобги хӀеккола. Амма гъоб кинабго нахъа тарал, киналго бихьарал чӀахӀиял чагӀазда лъала гъолъул хӀакъикъат кинаб букӀунебалиха. Гьанже хадуги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадисалда: «ТӀагӀамул вахӀиди якфил иснайни». Цоясул тӀагӀам, цо чияс кваналеб жо кӀигоясе гӀолила. «Ва тӀагӀамул иснайни якфи ас-саласата». КӀиго чияс кваналеб тӀагӀам лъабго гӀолила. «Ва тӀагӀаму саласати якфи ал-арбагӀата». Гьединго лъабго чияс кваналеб тӀагӀам ункъоясе гӀолила. Гьанже гьеб бугоха нилъеца, нилъер черхалъул сахлъи хал гьабунги, нилъер чантиниса унеб гӀарац хал гьабунги, элъ нилъее гьабулеб зарал гьеб буго, зарал буго. Амма гьелдаго цадахъ цоги заралги буго нилъер гьаб гӀемер кванаялъул нилъер диналъе. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ жив къотӀносан унаго, цо чехь кӀудияв чиги дандчӀван, гъоги чӀезавун, «Я айюгьаннас» абун гӀадамалги ахӀун, ракӀарун данде гьарун, ос абулеб буго ГӀумар асхӀабас, халифалъун вугеб заман буго асул аб: «Ийякум вал битӀната фи тӀагӀами ва шараби». Вореха нуж цӀуна, воре нуж цӀуна кваналеб гьекъолелъулъ чехь цӀезабиялъ абулеб буго ГӀумар асхӀабас. «Фа иннагьа муфсидатун лил жасади», гьеб чехь цӀезегӀан кванай гьекъей, гьел черх фасад гьабула. Гьел черх унтизабула. «Мурисатун лил фашли». Гьелъ тӀаде черхалъе загӀиплъи цӀала. Дидаги гӀолохъабаздаги ракӀалде ккола, лъикӀ кванараб мехалъ чорхолъ къуват бачӀунин абун, гьечӀо, диналъул вацал, гьедин. ГӀаксалда буго. Черхалъе зарал щолеб буго, хӀакъикъаталда гьеб жакъа медициналъ бицунеб жоги буго, нилъ цӀикӀкӀун квананагӀан. Хадуги абулеб буго гъос: «Муксилатун гӀанис салати», Аллагьасе гьабулеб гӀибадат, балеб как, гьелдасан черхги кӀвахӀал гьабулин абун. Гьанже нилъеца къаси бицанаха гӀиллаби, жакъа доб аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалда гьоркьоб гьаб ожирение тӀибитӀиги, цинги гӀадамазул букӀизе кколареб черхалъул цӀайи гьеб букӀинги, гьелъие гӀиллабасан цо гӀиллаха шаргӀалъ какараб гӀилла, гьеб буго гӀемер кванай. Гьеб цо. КӀиабилеб, жакъад къоялъ халкъалда жаниб дагьлъун буго, къанагӀатлъун буго, цо бичӀчӀулеб мацӀалда абунани, активный образ жизни, хьвада-чӀвади, движение гӀадамазул дагьлъун буго. Доб цебе-цебе букӀинчӀо гьадин, щайгурелъул, доб цебе-цебе кинабгӀаги квералъ гьабулеб букӀараб хӀалтӀи жакъалъ токалъ хисун буго. Жакъад, масалалъе, газалъ хисун буго. БатӀи-батӀияб, цинги жибго гьабулеб, пульталъ гьабулеб буго. Хисун буго гъоб. Гьелдаго цадахъ жеги бакун буго, дов церехун нилъер умумузул гьал чӀахӀиял чагӀазе букӀинчӀеб жо, телевизорал. Телевизоралда жаниб анцӀ-анцӀ батӀи-батӀиял, цинги цоясда цо интересный канал балагьизе бокьулеб. Бакун буго интернет, бакун буго компьютерал. ГӀемер жо буго бакун, гьалдаго цадахъ чиясул активный образ жизни дагьлъун буго, къанагӀатлъун буго. Гьебги буго гьелъие кӀиабилебги гӀилла. Гьанже жакъад гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо, нилъеда бихьулеб буго, гьаб муфтияталъ кӀудияблъун бугеб хӀалтӀи гьабулеб буго гӀолохъабазда гьоркьоб хасго гьаб спорт цебетӀезабизе. БатӀи-батӀиял роликал лъолел руго. Гьанже цо-цо мехалъ букӀуна интерес гъо роликазда гъоркь хъвараб комментарияб цӀализе. Цо гуреб чанго чияс хъвалеб буго гъоба. Гьаб ракӀалдаго гьечӀого, муфтияталъ гьаб спорталде кӀвар кьунила, гьаб гьадингоса гьабулеб жо батуларила гьаб абун, хъвалеб буго цояз. Цояз хъвалеб буго, цинги Магьди имам тӀаде гӀагарлъулев вугила, гьесул бодулъе хӀадурила ратулила абун. Цогияз хъвалеб буго, цо гӀилла гьечӀого гьаб жо гьабулеб гурила гьаб жо, цо гӀилла батулила имамзабазул гьаб жо гьабиялъе абун. Щибниги гӀилла гьечӀо, диналъул вацал бусурбаби, щибниги гӀилла гьечӀо. Сунде гӀолон хӀадурулеб жо гуро. Просто бусурбанчиясулъ какараб буго гьаб букӀине кколареб черхалъул цӀайи букӀинги, какараб буго, цинги гьадинан чахьал кӀудиялъун рукӀинги, дол рехсаралъун ругел гӀузраби, жиндир гӀайиб гьечӀого букӀин хутӀараб мехалъ, кванан-гьекъон черхалъ букӀине кколареб гӀорхъудаса араб рахӀат гьабун, гьагъаб чорхолъ букӀин гъожо какараб жого, гьелъие бугеб, гьелъие гьабулеб жо хӀалтӀи буго кинабго. Гьанже абизе буго, жакъа спорт гьечӀищин, амма бу спорт буго, кигӀанги буго спорт. Амма спорт буго жакъа кинаб? Профессиональный. ГӀемерисеб гьедин буго, гьелъул магӀна щиб? Профессияха. Жиндалъун гӀарац гьабулеб бакӀлъун буго спорталъул. Жиндалъун цинги жиндие цӀар щолеб бакӀлъун буго спорталъул. Дов цебе-цебе букӀараб гӀадин, гьаб хӀукумат биххизегӀан цебеха, жеги дидаги цин ракӀалда буго, гӀам гьабун цадахъ гьабулеб утренняя гимнастика, гӀам гьабун цадахъ гьабулеб цинги халкъалъул рекери, халкъалъул цинги гьаб зарядка гьагъаб жо гьечӀо жакъа. Хасаб чагӀаз буго, гьале цебехун бицухъе профессия хӀисабалда спорт хӀалтӀизабулеб, цинги гъолоб гӀаммаб къагӀидаялъ киназего мисаллъун букӀине, киназего цадахъ гьабизелъун муфтияталъ жакъа кӀудияб кӀвар кьолеб буго спорталъе. Гьанже тавфикъ гьабеги Аллагьас бицаралда, лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.